Arkadaşlar iyi geceler. Bugün Wi-Fi SM için banner çalışması yapacağım. Videoya çekim dedim. Bilmeyen arkadaşlar da öğrenir en azından. Sadece izleyin, yavaş yavaş yapacağım. Unuttuklarım da olabilir. Çoktandır kullanmıyorum. Belki bir iki sene oldu. Artık internetten bakacağım bilmediklerime. Hadi herkese kolay gelsin. Öncelikle logoyu yüklüyorum. Kullanacağım logoyu. Bunu F8'e basarak oynatacağım için, flash olduğu için movie clip yapıyorum bunu. Çünkü hareketlerde bazen pikseller bozuluyor. Movie clip'e çeviriyorum bundan dolayı. Kopyalayacağım yeri seçiyorum öbür hareketi gerçekleştirmek için. Seçip F6 tuşuna basıyorum. Birinci satırdaki normal standart duracak. Yukarıdan başlayacak, aşağı doğru inmesini istiyorum. İkinci satıra geliyorum. Aşağı doğru çekiyorum. Bu standart kalacak. Bir kere hareket edecek. Ondan sonra hep standart kalacak. Onun için fazla kurcalamak istemiyorum bunu. Bu işlem bu kadar. Bir deneyelim. Evet, hareket et diyor. Yalnız bir hata yaptık. Bir dakika. F9 tuşumuz da çalışmadı ya. Buradan yazalım. Tamam. Sanat logo gelecek yere oluşturduk. Şuna logo yapalım da unutmayalım ileride. Yeni bir layer daha açıyoruz, katman. Buna da teknoloji diyelim. Tekno diyelim. Buradan başladı, burada durdu. 5 dakika dursun, bir 5 satır daha dursun. Şu kodu silmemiz lazım, yoksa hareket etmeyecek. Ondan sonra gelsin, dursun biraz. Ondan sonra öbür yazı gelsin. F6 ile buraya alalım. Text oluşturalım. Teknolojinin yeni adresi yazalım. Ama öncelikle bunu değil de şuraya da bir ayar verelim de ondan sonra kapılımın ismini biraz daha güzel olsun. Şöyle bir çubuk oluşturalım. Burada movie clip yapalım. Onu da oynatalım. Olmazsa. Tamam. Şu şekilde olsa olmaz. Biraz daha aşağı indirelim. Bu şekilde olur. Tamam. Şuradan kaçmış? 195 yukarıya. Ondan sonra bunun şeyini düşürelim. Ben CSS 6 flash da kullanmadım. CSS 3 kullandım ama bunu ilk defa kullanıyorum. Onun için bayağı bir sıkıntı olacak gibi gözüküyor. Alfa değeri buradaymış. Tamam. Şeffaf yapalım, bunu görünmesin. Burada. Ya da şurada dursun. Tamam. Ondan sonra bir 5 daha oynatalım. F6 diyelim. Bunun alfa değerini tekrardan 100 yapalım. Tamam. Ondan sonra şu logoyu uzatalım biraz. Nereye kadar çalışacağız? Tahminen 100'e kadar çalışırız büyük ihtimal ama geçerse yine uzatırız.
Şu uzatmanın sebebi sabit kalmasını sağlamamdır. Yani geldiği zaman dursun bu şekilde. Öbür yazılarda yanında hareket etsin. 100'e kadar çalışacağım. Belki daha fazla çalışsam uzatabilirim. Yani bunu uzatmamın amacı burada sabit durmasıdır. Çünkü ActionScript 3 kullanmayacağım. ActionScript'i. Sadece link verme olayında kullanırsam kullanacağım. Gerek duymuyorum ona. Ondan sonra tamam, bu da gelsin. Yani şu şekilde olacak. Şeffaftan net gözükecek, şeffaftan başlayacak. 100'e kadar çıkacak alfa değeri, yani şeffaflık değeri. Şunu da tune ekleyeyim. Şimdi şunu da 100'e kadar getireyim. Bunlar sabit kalacak zaten. Şöyle bir test edelim. Evet. Kaydedelim. Tamam. Bu şekilde başlasın. Şimdi yeni bir katman daha açalım. İsmini Tekno koyalım. Tekno. Bunlar nereden başlayacak bu Tekno? Tekno'nun başlayacağı yer aslında şöyle geldiği zaman her şey bitti. 2 dakika durdu diyelim. 5'e yapıştıralım bunu da. 5'e çektik. 5'ten başlayacak şimdi iyi teknoloji yazımız. Şunları siliyorum. Ben siliyorum ama silmeseniz olur da kafam karışmasın. Ondan sonra bir yazı oluşturalım. Teknolojinin yeni adresi ünlemimize koyalım. Şu dursun. Yazı boyutumuz da tam oturdu gibi. Aslında biraz daha küçük olsa değeri 24 yapalım. Bunu 25 yapmayın arkadaşlar. Çünkü bilgisayarda pikseller bozuk çıkıyor. Tekli rakamlarda. Şöyle diyeyim, 25, 23, 21, yani çiftli rakamlar olsun o zaman. Mesela 24 yapayım. Pikseli bozuk olması. Bazı ekranlarda hep bozuk çıkıyor pikseli. Tekli rakamlarda. Bu şekilde gelecek. Bu nereden gelsin? Bu da aşağıdan yukarı doğru çıksın. Aşağıdan başlasın. Bunu da Move Eclipse'e çeviriyorum. Evet. Durduk biraz. F6 diyelim. Tekrar şunu oyuncağı yere çıkalım. Tamam. Bunu da TV'ne ekleyelim. Hareketli düzgün olsun diye. Şu şekilde o geldi. F9 çalışmıyor. Ondan sonra şunu açacağız. ActionScript'i stop diyelim, bakalım dursun. Bakalım. Mobil niye geç geldi ya? Allah Allah. Aa, kötü oldu bak, o mobil geç geldi. Mobilin adresi. Buradan mobil geç geliyor. Girdi. Bunun da hemen arkasından buradan başlatmak lazım bunu. Bu şekilde tutalım bakalım. Buradan başlatalım. Şu bozuk yeri silelim. Romeo Frames diye. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Bakalım. Tamam. Güzel oldu. Ondan sonra ve logo olsun demiş de logoyu koyduk. Tamam, yazılar ne ya? Yazılar ve logo olsun, istediğin şeylere katabilirsin. Müsait olunca yaparsan iyi olur. Uzun vadeli kullanacağım için profesyonel olması önemli. Yani o kadar profesyonel değiliz ama yapacak bir şey yok kardeşim yani. Yaptığımız kadar. İşte ismi yazalım. Bir dakika. Tamam. Açalım. Yani bu kadar tek sığıyor 468. Ha, çok şey sığar ama yani gereksiz olur ya. Site ismi. F6 diyelim, çakalım buraya F6'mızı. Şunu stopunu kaldıralım. Sağ tıkla 5. script açıyoruz. Stopu kaldırıyoruz. Buna
sonra kapatalım. Tamam, şu şekilde geliyor. Devam ediyor. Bunu da F6 ile buraya kadar çekelim. Nereye gitti bizim panel ya? Ha? Tamam. Başladı, geldi. Mobil. Burada. Biraz daha uzatmak gerekecek. Hepsini şöyle uzatalım. F6 diyelim. Geldi hepsi. Lan. Ne oldu buna? Nasıl yaptık yine ya? Of, unuttum ben ya. Unuttuğum için böyle oluyor bazı şeylere. Böyle ezbere yapıyoruz ama. İşte. Ya olmuyor. Benim kaç? Aa, pardon. Tamam, yanlış bir şey yok burada. Biraz açalım şöyle. Evet. Başladı. Bir daha deneyelim. Bakalım nerede kalmışız. Teknolojinin yeni adresi. Yazım donanım mobil. Tamam. Son. Ondan sonra bunlar şu şekilde, hangilerini çekelim? Çubuk kalacak. Tekno kalacak. Tekno kalmayacak. Tekno'dan sonrası hepsi gidecek. Yani sadece iki satır çekilmeyecek. Hepsini çekelim. F6 yapalım. Şunun önce alfa değerini düşürelim. 0 yapalım. Kaybolarak gitsin hepsi. Effect alfa 0. Ondan sonra bu neymiş? Donanım alfa 0. Bunları action script kodlarıyla da yapılabilir aslında da hepsine teker teker isim belirlemek lazım. Bir de hani action script işi çok karışık. Gidersen kafamız karma karışık olacak. Hiç gerek yok bence. Ondan sonra bakalım. Tamam, istediğimiz gibi oldu arkadaşlar. Yalnız şu kalması lazım. Şunların ikisi burada kalacak. F6 diyeceğiz. Tamam. Şimdi site ismini koyalım. Bunlar kaybolduktan sonra hemen site ismi gelsin. O zaman ne yapacağız? Şunu uzatacağız mecburen. Bittiği yerden başlaması lazım çünkü. Şöyle uzatalım. Neydi? Seviyor. Evet. Biraz büyütürsek nasıl olur? Evet. Şimdi F8'e çevirelim hemen. Ya vakit çok geç oldu arkadaşlar. Şimdi sahur olacak. Yani ben kafamda karışık bundan dolayı biraz uykum geliyor. Affedin. Şimdi şunu biraz büyütsek nasıl olur? Şu an büyütemeyiz artık. O zaman geri alalım yaptığımız işlemi. Ya da çözelim. Nasıl çözüyordu? Bu, unuttum ya nasıl çözüldüğünü bunun. Allah Allah. Ha, şuradan da büyütebilirim gerçi ya. Arkadaşlar Movie Clip'i yazıysa, eğer text dosyasıysa veya herhangi bir resim de olabilir. Bunu bu şekilde büyütemezsiniz içine girmeden. Şu şekilde büyütürseniz hiçbir şey geçerli olmaz. Hareket ettiğinde o kişiyi oynayacaktır. Onun için ana dosyasına giriyoruz iki kere tıklayarak. Girdikten sonra büyütelim. 24 yapmışız. Burayı 36 yapsak nasıl olur? Çok büyük oldu acaba? Bakayım şöyle. Evet, büyük oldu. O zaman 32 yapalım. Güzel oldu şimdi. Evet. Tamam. Şimdi ne yapacaktık? 18 değil zaten. Oraya klikmiş. Tamam. Şöyle açalım tekrardan. Neyse. Bu nereden gelsin arkadaşlar? Yukarıdan aşağı doğru mu gelsin acaba ya? Yukarıdan aşağı gelse olmaz. Kaybolarak çıkıyor. Kaybolarak geri gelsin olmazsa. O zaman şöyle yapmamız lazım. Şunu silelim tekrardan. Ondan sonra şunu alalım. Aşağı indirelim. Evet. Şimdi bunu alfa değerini düşürelim. Neredeydi? Buradaydı. Alfa 0 oldu. Tamam. Ondan sonra şöyle
yavaş yavaş gelsin arkadaşlar. Daha hoş bir şey olacağını inanıyorum. Alfa değerini F6 yaptıktan sonra öbür şeyinin alfa değerini yükseltiyoruz ki yavaş yavaş gelsin. Şöyle alıyoruz. Sonra alfa değeri neredeydi? Buradan alfa değerini 100 yapalım. Tamamdır. Buna bir de timini ekledik mi? Create Classic Timini yapalım. Şöyle bir stop yapalım. Bozmayalım. Ana. Ne oldu? Arkadaşlar F9'a basınca stop ettiriyormuş, kesintiler olacak, daha yeni farkına vardım ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben de niye açmıyorum Action paneli? Allah kahretsin. Şimdi şöyle yapalım. Stopumuzu ekleyelim. Tüh, kesintiler olacak, hep karma karışık bir şey çıktı ortaya, yapacak bir şey yok. Çok hızlı oldu ama iyi oldu. İdare etsin artık yani. Bu kafayla bu kadar oluyor şu an. Nasıl oldu? İyi unuttuk ya. Geldi. Bir neredeyse. Yazılım donanım mobil. Saver haber.net. Tamamdır. Sigara içelim. Ne yapmamız lazım şimdi? Şimdi buna link vermemiz lazım. Link vermek için de vallahi unuttum nasıl link veriliyordu ya. Ya hatırlıyorum da Action Script kodlarını hatırlamıyorum. Eski çalışmalarımda belki olabilir. Bakacağım. Çünkü 2 seneye yakındır kullanmıyorum Flash. Şimdi yeni bir şey açalım. Bunun ismini link atamayalım da tıklama yapalım bunun ismini. Tıklama işe yaraması için en baştan yapmamız lazım ki bütün hepsini içersin. Yani bütün layer'ların hepsini birden içermesi lazım. Bu öne bir şey eklememe gerek yok diye hatırlıyorum ama şuraya bir buton tuşu oluşturalım. Şu şekilde yapalım. Ama böyle yaparsak olur. Bununki olması lazım aslında. Şu şekilde aldık bunu. Tamam. Bunu F8 deyip F8 o yüklük ile buton olarak oluşturan üstüne geldiğinde tıklanması lazım. Advantage ne oluyordu? Class 8 URL'ince işleme geçer mi acaba? Bu CSS 6'da yani CSS 3'te bizim kullandığımız programda böyle bir özellik yoktu ama bu yeni bir özellik mi onu da bilmiyorum tam olarak ama deneyeceğiz artık, bakalım şimdi olacak. Şimdi butona ismimizi verelim. Nereden veriyorduk bunun alt ismini biz ya? Class'tan mı veriyorduk? Of, unuttum ya. Advantage ilk defa gördüm bunu ama butona isim vermemiz lazım. Normalde şurada oluyordu paneli de. Bunda X6'da yok ya şeyden CSS6'da. Bak kötü oldu ha. Desek açılmıyor da Export Action Script olarak oldu şimdi. İsmini buradan mı alıyor acaba artık? Ben de sizin sayenizde öğrenmeye başlayacağım yani mecburen artık kullanmam lazım. Çoktandır kullanmıyorum. Buradan şey alayım. Orayı yazalım. Ne olacak? Bir tıklayalım. Sonunda saver. Denet miydi? Tamam. Okey diyelim bakalım. Ne diyor? Altmarka karşılığında okey diyelim. Şu an alfasını düşürelim, sıfıra getirelim. Görünmesin. Bakalım. Evet. Oldu sanırım. Öyle düşünüyorum. Şu an tıklamıyor ama. Oldu mu? Anladım. İnternet üzerinde denemek lazım. Bu şekilde tam anlayamazsınız olup olmadığını da. Oynasın bakalım. Bir de hareket etmesi lazım. Stop kodu kullandık mı biz bunu arkadaşlar ya? Bak kullanmışız. Bunu kullanmayalım. Tekrar etsin, hep dönsün yani diye. Evet. Deneyelim bakalım bir daha.
güzelmiş ya. Bir çıkış ayarlamak lazım ona. Gelsin şu şekilde kalsın biraz. Şu şekilde kalsın. Şunları uzatmamız lazım olacak. Tamam. Şuradan sonra alfa değerini düşürsün ve kaybolsun gitsin. Nereden yapıyorduk ya? Alfa değerini 0 yapalım. Tamam. Şunu da uzatalım da sıkıntı olmaz, sonra link gelmez yoksa. Tamam, şimdi oldu diyelim yani. Yani profesyonel bir şey olmadı. Hiç pek uğraşmadım da ama hakkını helal et, yapacak bir şey yok kardeşim. Evet. Şu anlık tamam sayılır. Kaydetti mi bir yere bu arkadaş? Kaydetmedi. O zaman nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Export etmemiz lazım diye hatırlıyorum ya. Export'la mı yapıyorduk ya? Of. Az sonra. Poplu işte herhalde. İş yapınca web sitesine doğru yönlendirecek. Bakalım bir iş yapalım. Nereye kaydetti bu ya? Allah Allah. Böyle gidelim ama hatta acaba. Bak sen diyelim. Ne yapmış yaptı acaba bunu? File. Publish settings'e bakalım. Nereye atıyor bunu? Settings. Nereye atmış? Belgeleri mi atması lazım? Masa üstüne atsam şuna. Masa üstü diyeyim. Kaydedelim. Publish diyelim. Bakalım. Evet. SMF olarak attı. Doğru. Bakalım. Tıklama olmuyor ya herhalde. Butonu verdik ama arkadaşlar yönlendirme yapmadı herhalde. Ben şu C6 hiç kullanmadığım için. Anladınız mı? İlk defa kullandım. Şu özellik değerini biraz yükseltsek ama bu sefer de şey yükselecek. Okey diyelim bakalım. Niye atmadı bu arkadaşım onu? Niye kabul etmedi? Açmıyor. Allah Allah. Link vermeye nasıldı? Aslında çalışması lazım ya. Yani kullanmadım CS6 daha önce ama yani flash'ta kullanmadım. Butonun özellikleri burada mıydı? Evet, buton 85. Ha, burada bak, gördün mü? Buradan buton ismi vereceğiz. Ondan sonra action script ile buton ismini linke çevireceğiz. Öyle mi yapacağız artık? Ne yazalım? Tıklama alt-btn. Alt tire olması lazım tanıması için. btn yazıyoruz sonuna diye hatırlıyorum. Çok oldu kullanmayalı arkadaşlar. Bakalım. Şöyle daha. Tamam. Şimdi action script bakalım dosyada neler var. Eski çalışmalarımdan bulabilirsem ne mutlu bize. Bulamazsak yapacak bir şey yok. Navigasyon Tuğçe'ye yapmıştık, eskiden bir arkadaşım olur. Ya da şu anda değil de Dominos'a bir ara flashlar yapmıştım da. Abi kullanmıştık. Burada olabilir. O neymiş? Bakalım. Bunların hepsini bir ara Dominos'a yaptım arkadaşlar, ücret karşılığında. Bir sene falan çalışmamız oldu. İyi para kazandık. Ondan sonra bıraktık. Yok bu değil. Ondan sonra ne var? Büyük yeni ne yapacağız? Büyük lezzetler. Sipariş ver tuş olacak da burada. Burada da işlemiyor. Acaba biz buton bir web sitesine atıp deneyelim mi ya? Öyle yapalım. Olmazsa deneyelim bakalım nasıl yapacağız. M3 buton atalım. Girdik şifremizi de. Ne diyelim? Evet. Şimdi şuraya atalım bakalım, ismini değiştirelim. Şunları yapalım. Evet. Atalım. Şimdi girelim. Müzik daha dinleyelim. Hoşuma gidiyor müzik. m3.com klavye.svf yapalım. Açıldı.
çalışmıyor arkadaşlar. Şundan dolayı çalışmıyor herhalde. Dediğim gibi ben o şekilde verilmiyormuş demek ki. Actions yani CSS 6'da belki verilir dedim de verilmiyormuş. Bunun böyle boyutun bozuk çıkması boyut belirlemediğimden dolayıdır. Boyut belirlediğimde düzelecektir. Evet, olmadı diyelim bu da. O zaman eski çalışmalara devam edelim. Bir de şu eski yaptığım çalışmayı atayım bakayım. Şu anki çalışmalar bitenlere değildi. Flashlara bakacaktık. Flash senin girelim. Bunların flash dosyasını ben kaydetmemişim ya atıyor. Şöyle yapalım. Bunu da FF yapalım. Bunu da atalım bakalım dosyaya. FT'mize bakalım. Evet. Kopyalayalım. MP3 portalı. Evet. FS. FF. yapalım. Ha, o mu yapacaktık? Pardon. Kafa karıştı iyice benimle. Gitti benim kafa arkadaşlar. FS. FF yapalım. Hop. Bak çalışıyor bunda. Çalışıyor da. İşin kötü yanı. Bunların bende şeyleri yok mu, kaynak dosyaları ya? Dominos düşük yapalım, düşük yükselme. Bunlar şeye çevirmiştik biz arkadaşlar ya. Çünkü dediğim gibi hareketler hızlı çok yavaş olduğu zaman bazı web siteleri kabul etmiyordu. Bu reklamları genellikle Dominos işte sahibinden.com'a verdiği için sahibinden.com, MyNet bunlar kabul etmiyorlardı. Yani hareketler hızlı olacak. Şeyler biraz düşecekti, megabaytlar falan. Bunları düşürmek için uğraşmıştık o zaman. Onun için bunların bakalım FLA dosyalarını, kaynak dosyalarını bulabilecek miyim? Burada var mı? Yine burada var ya. Bakayım önce. Bunların hepsini ne yapmıştık be arkadaşlar? İyi para kazanmıştık ama. Sipariş ver. Tamam, oluyor. Şunu açacak mı? Bu fiyatı açmak isteyeceğim misiniz? Evet diyelim, bakalım açacak mı? Çalışmayı da kaydetmedik. İnşallah kapatmazken çalışmayı mı kaydederek? Önce çalışmamızı kaydederek bir daha uğraşmayacakmışlar. Ana gitti. Ne? Burada pardon. Bu CSS satılacak bir şey ya. Kaydedelim bundan, olur mu olmaz. Ondan sonra neredeydi? Oradaydı. Tamam. Şimdi bunun menü, kural, log, sufle, alt ile farklı. Şuydu herhalde, bu şey tuşu herhalde, sipariş ver tuşu butonu bu muymuş? Bakalım neymiş bu? Movie clip'miş bu. Butonu nerede ya? Clear. Allah Allah. Şimdi butonunu nereye attık? Flanger boş hepsi ya. Bir yanlışlık var ama yine. Hadi bakalım. İçine doğru yap. Yanlış bulduk arkadaşlar. Evet, F9 yapalım. Bunu nereden yapacaktık? Pardon. Şuradan şöyle bir şey yapacaktık. Tamam. Kodlarımız burada. Tamamdır. Şimdi gelelim bizim butonumuza. F9 yok. Yine durdu F9 yapınca arkadaşlar. Alışmışız işte. Yapacak bir şey yok. Böyle yapalım. Tamam, stop'u silmemiz lazım. Şunu biraz büyütelim. Tıklandı fonksiyonunu oluştursun. Tıklandı fonksiyonu çalıştırsın. Evet, o sipariş buton değildi. Neydi bizim şeyimizin ismi ya? Butonumuzun ismini unuttuk, iyi mi? Şu neymiş? Ya bakalım. Of. Kapatalım tekrardan şurada. Neydi burada ya? Tıklama butondu. Tamam. Şuraya da aynı ismi belirlememişiz ya, çalışmayacaktı az daha yine. Yine uğraşacaktı sonra niye çalışmadı diye. Tamam. Tıklama buton. Tekrardan Action Script'ı açalım. Tıklandı. Tıklama buton. Tıklama buton. Neydi? Saber haber. Tamam. Şimdi çalışması lazım. Stop'ta kaldırdığımıza göre bakalım hata verdi mi? Bir hata verdi ama. Tamam. Şimdi şunu bir şey edelim. File. Publish. Tamam. File. Hata verdi yine ya. Bakalım niye hata verdi. Tekrardan default flash yapalım sadece. Okey. Tamam oldu.
buydu. Tamam, şu flareyi bir silelim. Şunu da sese yapalım, bir daha atalım. Evet. Hop. Böyle de pushportal.com sese srf. İyi çalışmak, bir hata verdi ya. Of. Niye hata verdi şimdi bu? Unuttum. F9 yazdık diye Merroş neymiş? Hayır, tıklama. Burayı tabii alışveriş. Tamam, anladım şimdi arkadaşlar. Şimdi gelelim tekrar çalışmamıza. Layer'ımız nerede? Timeline burada. Şunu bir keselim buradan. Kapatalım. Tamam. Şimdi şuraya yazılmış. Bütün hepsini tanısın. Action Secrets. Evet. Bank. Tıklandı. Tıklama oldu. Tamam, sipariş tuttum. Tamam, şimdi gördüm. Tıklama. Unuttuk arkadaşlar. Vallahi çok oldu ya. İlerleyelim bakalım, bir hata var mı? Bu sefer hatamız yok. Çok şükür. Tamam. Evet, girdi arkadaşımın sitesine. Önce şu dosyalarımı sileyim şuradan da. Download etmesin F-tipini de. Kapatalım F-tipimizi de. Şu an bu kadar arkadaşlar. Bunu hemen file sadece flash olarak kaydetsin. Tamam, kaydetti. Çalışmamızı da kaydettik. Kapatalım. Bunu da kapatalım. Dominos gitti. Bunu da kapattık mı? Tamamdır arkadaşlar. Bu kadar basit. Bu işlemi bitirdik. Biraz zor oldu. Uzun oldu. Hatalarım çok oldu. Belki anlatamadım. Saatte çok geç oldu. Saat 3 oldu. Yapacak bir şey yok. Herkese iyi geceler diliyorum. Hayırlı sabahlar.